El disparo resonó como un trueno en la noche de Melilla, y supe que mi vida acababa de romperse en 1000 pedazos. «Carmen, no te muevas», gritó una voz femenina desde la oscuridad, pero era demasiado tarde. El hombre que perseguía a mi hermano ya había cruzado la frontera invisible hacia Marruecos. Y entonces ella apareció con la pistola aún humeante en la mano, su silueta recortada contra las luces de la valla fronteriza, y me miró como si yo fuera el sol que iluminaba su infierno personal. «Me llamo Carmen Ruiz, tengo 28 años y vivo en esta ciudad que es un pedazo de España clavado en el corazón de África, un lugar donde el sol quema la piel y las sombras devoran los secretos. Melilla no es solo un enclave, es una herida abierta, un laberinto de calles estrechas entre murallas del siglo XVI y bloques de hormigón soviético, donde los sueños de los inmigrantes chocan contra las alambradas y los nuestros, los de aquí, se enredan en un tapiz de prejuicios y pasiones contenidas. Yo nací en el barrio de La Real, con vistas al mar que separa y une mundos, hija de un pescador que murió ahogado en una tormenta y de una madre que cosía uniformes para la Legión hasta que el cáncer se la llevó hace 3 años. Desde entonces me gano la vida como profesora de literatura en un instituto público, enseñando a chavales que sueñan con cruzar el estrecho pero temen no volver. Aquella noche el aire olía a sal y a pólvora. Mi hermano pequeño Javier, de 19 años, se había metido en líos con una banda de contrabandistas. No era la primera vez. Melilla es un imán para los que buscan atajos, y él, con su mirada desafiante y su tatuaje de un águila en el cuello, siempre había sido el rebelde de la familia. «Es solo un favor, Carmen», me había dicho esa tarde, mientras compartíamos un café en la Plaza de España. «Un paquete que llevar al otro lado. Nada grave». Pero yo sabía que nada en esta ciudad era nada grave. Le supliqué que no lo hiciera, que esperara a que terminara sus estudios de mecánica, pero él se rió con esa risa que heredó de nuestro padre, y se fue. Corrí tras él cuando oí los gritos cerca de la valla de la frontera, en el polígono industrial donde las sombras de los contenedores se alargan como dedos acusadores. El corazón me latía en los oídos, y el vestido ligero que llevaba se pegaba a mi piel por el sudor de la noche de julio. Vi a Javier forcejeando con un tipo fornido marroquí por el acento, que le exigía algo que él no quería entregar. «Dámelo, cabrón», rugió el hombre y Javier, acorralado, sacó una navaja que brillaba bajo la luna. Todo pasó en un instante. El contrabandista disparó al aire para asustarlo, Javier retrocedió hacia la alambrada, y yo grité su nombre como si pudiera detener el tiempo. Entonces, ella surgió de la nada. Una oficial de la Guardia Civil, montada en una moto que rugía como un animal herido. Frenó en seco, desmontó de un salto y apuntó su arma reglamentaria al agresor. «Alto, policía. Suelta el arma». Su voz era firme, con ese timbre grave que cortaba el aire como una espada. El hombre dudó un segundo, miró a Javier y luego a ella, y huyó hacia el lado marroquí, escalando la valla con la agilidad de un gato callejero. El disparo que oí fue el suyo, un tiro de advertencia que rebotó en el metal y ahuyentó a los curiosos que empezaban a asomarse desde las ventanas. Javier se derrumbó a mis pies, jadeando con la navaja aún en la mano. Yo me arrodillé junto a él, tocándole la cara, asegurándome de que respiraba. «Estoy bien, hermana», murmuró, pero su voz temblaba. Y entonces ella se acercó. Alta, de unos 30 años, con el uniforme impecable a pesar del polvo, pantalones caqui ajustados, camisa arremangada que dejaba ver unos antebrazos fuertes, y una gorra que sombreaba unos ojos verdes que parecían perforar el alma. Su cabello castaño corto y práctico se escapaba en rizos rebeldes por el sudor. Olía a cuero y a jazmín, un perfume que no encajaba con la escena. «¿Estás herida?», me preguntó arrodillándose a mi lado. Su mano enguantada rozó mi brazo, y sentí un escalofrío que no era de miedo. Negué con la cabeza, incapaz de hablar. Javier se incorporó mirando al suelo, avergonzado. Ella lo esposó con movimientos precisos, pero su mirada se quedó en mí. «Tú, chica bonita, ven conmigo. Esto no ha terminado». «Chica bonita». Esas palabras se clavaron en mí como un anzuelo. Nadie me había llamado así desde mi adolescencia, cuando jugaba al fútbol en la playa con las otras niñas y sentíamos esos primeros roces que no sabíamos nombrar. En Melilla, donde las mujeres como yo, las que aman a otras mujeres, vivimos en las sombras de las tabernas de la calle Lineros o en las reuniones clandestinas del colectivo LGTB, esas palabras eran un riesgo. Un halago que podía ser trampa. Pero en sus ojos vi algo más,
una grieta en la armadura, un destello de vulnerabilidad que me hizo seguirla sin protestar. La llevaron a Javier en un coche patrulla, y a mí me subió a su moto. Soy la sargento Ana López, se presentó mientras arrancaba el motor. Y tú eres Carmen Ruiz, ¿verdad? Te conozco de vista. Das clases en el IES Sidi Salman. Me aferré a su cintura, el casco demasiado grande para mi cabeza, y el viento de la noche nos envolvió mientras cruzábamos la ciudad dormida. Melilla de noche es un espejismo, las luces de los bares marroquíes parpadean al otro lado de la frontera, y el sonido de las olas choca contra los acantilados como un lamento eterno. Llegamos a la comisaría en el centro, un edificio modernista con balcones de hierro forjado que parecen prisiones elegantes. Me hicieron esperar en una sala de interrogatorios, con una mesa metálica y sillas que crujían. Javier estaba en otra habitación, oí sus protestas amortiguadas. Ana entró sola, sin el uniforme completo ahora, solo con la camisa desabotonada en el cuello, revelando una cadena con una medalla de la Virgen de la Pilar. Se sentó frente a mí, cruzando las piernas con esa gracia felina que tienen las mujeres que han aprendido a imponerse en un mundo de hombres. Cuéntame qué ha pasado, Carmen, dijo su voz suavizándose como el vino de la tierra. Le conté todo, los amigos de Javier, el paquete que no quise saber qué contenía, probablemente tabaco o algo peor, el miedo que me atenazaba desde que mi madre murió y nos quedamos solos. Ella escuchaba, garabateando notas en un blog, pero sus ojos no se apartaban de los míos. Tu hermano es un idiota, concluyó, pero sin maldad. Podría haber muerto ahí. ¿Y tú? Tú no deberías involucrarte en esto. ¿Y qué hago? Lo dejo solo, repliqué, la voz quebrada. Ella se inclinó hacia adelante y por un instante su mano rozó la mía sobre la mesa. El calor de su piel me quemó. Tienes una elección, chica bonita. Puedo procesar a Javier por posesión de arma blanca y contrabando. 2 años mínimo en la cárcel de la capital. O puedo decir que actuó en legítima defensa, que el otro disparó primero. Pero a cambio, tú me das información. Sobre la banda. Nombres, rutas. Me quedé helada. ¿Informante? En Melilla delatar es traicionar, y las traiciones se pagan con sangre. Pero Javier. Mi pequeño Javier con sus sueños de ser piloto y su risa contagiosa. No sé nada, mentí. Ella sonrió, una sonrisa torcida que iluminó la habitación gris. Todos sabemos algo, Carmen. Piéndelo. O elige. Elegí. Por Javier, por nosotras, por el nosotros que aún no existía pero que ya sentía en el aire cargado de jazmín. Le di un nombre, el de un contacto que Javier mencionó una vez. Ana anotó y luego, como si nada, me liberó. Vete a casa. Y no vuelvas a las sombras. Pero mientras salía, su mirada me siguió, y supe que aquello era solo el principio. Los días siguientes fueron un torbellino. Javier salió con una multa y una advertencia, jurándome que lo dejaba todo. Yo volví a mis clases, recitando Lorca a alumnos que bostezaban, pero mi mente vagaba hacia ella. Ana López. La busqué en redes, en los chismes del mercado de la plaza central. Sargento en la unidad fronteriza, viuda joven, su marido, un legionario, muerto en una emboscada en el Sáhara hace 5 años. Solitaria, decían, con un fuego interior que asustaba a los hombres de la comisaría. La encontré de nuevo en la feria de San Agustín, en septiembre, cuando Melilla se llena de casetas con frituras de pimientos y vino tinto. Estaba de paisano con un vestido rojo que acentuaba su figura atlética, riendo con unas amigas cerca del puesto de churros. Me acerqué, el corazón en la garganta. Sargento, la saludé. Ella se volvió y su sonrisa fue como el primer sorbo de agua en el desierto. Carmen. ¿Vienes a bailar o a delatarte? Bailamos. Sevillanas improvisadas al ritmo de un grupo de flamenco callejero, sus manos en mi cintura guiándome con una firmeza que me hacía temblar. Hablamos de todo y de nada, de la poesía de Machado, que ella citaba de memoria, de los niños que yo enseñaba, soñadores perdidos en la nada, de Melilla, esa ciudad bastarda como la llamaba, mitad paraíso, mitad infierno. Al final de la noche me acompañó a casa, caminando por la avenida de Juan Carlos I, donde las palmeras susurran secretos al viento. En la puerta de mi piso, un apartamento modesto en un bloque de los 60 con vistas al Peñón de la Gomera, se detuvo.
Gracias por la elección que hiciste, murmuró. Salvó a tu hermano. Y quizás. A mí también. Sus labios rozaron mi mejilla, un beso casto que duró una eternidad. Entré temblando y esa noche soñé con vallas que se abrían y mares que nos unían. Pero las elecciones tienen sombras. Una semana después, Javier me confesó que la banda lo buscaba. Saben que alguien habló, Carmen. Y apuntan a ti. El miedo se instaló como un huésped no invitado. Empecé a ver sombras en las esquinas, mensajes anónimos en mi móvil, traicionera. ¿Y Ana? Ana se alejó. Sus llamadas se espaciaron, sus excusas eran trabajo, patrullas en la frontera. Es peligroso ahora, me dijo por teléfono, su voz tensa. Mantente al margen. Me negué. La busqué en la comisaría, exigiendo verla. El recepcionista, un tipo con bigote de legionario, me miró con lástima. La sargento está en misión. No insistas, niña. Niña. Otra vez, reducida. Salí furiosa, caminando por el Parque Hernández, donde las fuentes gorgotean como risas ahogadas. Allí, sentada en un banco, lloré por primera vez en años. Por Javier, por mi madre, por el amor que apenas había rozado y ya se evaporaba. El reencuentro fue en el peor momento. Una redada en el puerto, donde la Guardia Civil desmantelaba un alijo de hachís. Yo había ido a recoger a Javier, que trabajaba de estibador, cuando oí los disparos. Corrí hacia el muelle, el olor a sal y a aceite quemado en el aire. Vi a Ana, pistola en mano, deteniendo a un grupo de jóvenes. Y entre ellos Javier, esposado, la cara ensangrentada por un golpe. Ana, por Dios, grité, abriéndome paso. Ella se volvió pálida como un fantasma. Carmen, vete. Esto no es para ti. Pero no me fui. Me interpuse suplicando. Los agentes me apartaron y en el forcejeo, Ana me miró con ojos que gritaban traición. ¿Qué haces aquí? ¿Vienes a salvarlo otra vez? Él es parte de esto. Javier escupió sangre, ella no sabe nada, sargento. Déjala en paz. La llevé a la comisaría esa noche en su propio coche porque se negó a conducir. Me has mentido, le dije mientras el motor ronroneaba por las calles desiertas. Sabías que Javier estaba metido hasta el cuello. Ella apretó el volante, las venas marcadas en sus manos. No. Te protegía. Si te decía habrías ido a por él y te habrían matado. Silencio. Luego en un susurro, te quiero, Carmen. Desde esa noche en la frontera. Pero mi trabajo. Mi vida. No deja espacio para esto. Llegamos a mi piso. La invité a entrar, no por lástima, sino por necesidad. Nos sentamos en el sofá raído con una botella de manzanilla que mi madre guardaba para las fiestas. Hablamos hasta el amanecer. De su marido muerto por una mina en el desierto, dejándola con un vacío que llenaba con patrullas y soledad. De mí, de las novias fugaces en la Universidad de Granada, de cómo Melilla me había hecho esconder mi corazón bajo capas de ironía. Nos besamos por primera vez al alba, un beso lento, salado por las lágrimas, que sabía a promesas rotas y a esperanza teñida de miedo. Pero el miedo no se va con un beso. Al día siguiente encontré la nota en mi puerta, la oficial sabe demasiado. Elige, él o ella. La banda. O peor, alguien dentro de la policía. Llamé a Ana, histérica. Tenemos que irnos. Javier, tú y yo. Ella rió, amarga. No es tan simple, chica bonita. Hay lealtades que no se rompen. Las semanas siguientes fueron un baile en la cuerda floja, un vals de encuentros robados y silencios cargados. Ana y yo nos veíamos en los márgenes de la ciudad, en esos rincones que Melilla reserva para los amantes prohibidos, el mirador del monte Gurugú, donde el viento del levante azota las rocas y el estrecho se extiende como una promesa traicionera, o la playa de la Vieja, desierta al mediodía, donde las olas lamían la arena como lenguas ansiosas. Allí bajo el sol implacable nos desvestíamos no de ropa, sino de armaduras. Ella me contaba de su infancia en Cádiz, de veraneos en la caleta donde aprendió a nadar contracorriente, yo le leía fragmentos de Bodas de sangre de Lorca, y su voz se quebraba en los versos de la novia, esa mujer atrapada entre deber y deseo.
¿Por qué yo, Ana?, le pregunté una tarde, mientras yacíamos en la arena, nuestras manos entrelazadas como raíces. Ella miró al horizonte donde España y África se besan en la bruma. Porque en ti veo lo que perdí, libertad. Javier es un espejo de mi juventud, rebelde y ciego. ¿Y tú? Tú eres el faro que me guía de vuelta. Pero sus palabras eran miel envenenada. Sabía que mentía por omisión. Una noche, mientras dormía en mi cama, la primera vez que se quedó, revisé su móvil por impulso culpable. Mensajes de un número desconocido: no te acerques a la profesora. Es un señuelo. Mi estómago se revolvió. ¿Señuelo? Yo. No se lo dije. En cambio, profundicé en el amor, como si pudiera ahogar las dudas en sus brazos. Cociné para ella paella con conejo y azafrán, herencia de mi abuela malagueña, y bailamos rumba en la cocina hasta que el vecino aporreaba la pared. Hablábamos de futuro, un piso en Málaga, lejos de las vallas y los fantasmas, adoptar un perro callejero, quizás, enseñar a niños a soñar sin fronteras. Pero Melilla no suelta fácil. Javier, liberado bajo fianza gracias a la intervención discreta de Ana, se hundía más. Hay un golpe grande, me confesó una noche en el bar El Pirata, oliendo a cerveza y a humo. Si sale bien, nos vamos todos. Tú, yo y tu poli. No es mi poli, sí sé, pero el corazón me dolía. Ana lo sabía, lo veía en cómo evitaba mirarlo cuando nos cruzábamos en la calle. La tensión crecía como una tormenta sahariana. Una mañana, en el instituto, una alumna me pasó una nota: la sargento te usa. Pregúntale por el expediente de tu hermano. El mundo se tambaleó. ¿Expediente? Javier tenía uno desde los 15 por peleas y pequeños hurtos, pero Ana lo había usado contra mí. La confronté esa noche en el Café Central, un antro bohemio con mesas de mármol y retratos de poetas andaluces en las paredes. Ella llegó tarde con ojeras que la hacían más humana, más mía. Dime la verdad, exigí, deslizando la nota sobre la mesa. Sus ojos se ensancharon y por primera vez vi miedo en ellos. Carmen, escúchame. Cuando te conocí, investigué a Javier por rutina. Pero no lo usé. Te liberé porque no podía verte sufrir. Mentira. Lo supe por cómo evitó mi mirada, por cómo sus dedos tamborilearon en la taza de té de menta. ¿Me elegiste a mí o a tu deber?, grité, atrayendo miradas de los parroquianos. Un viejo con boina murmuró algo sobre mujeres locas. Ana se levantó, pagó la cuenta y me arrastró afuera, a la lluvia fina que empezaba a caer en la Gran Vía. Ambas cosas me destrozan, confesó, acorralándome contra una pared de azulejos modernistas. Mi capitán me presiona: consigue al chico López. Usa lo que tengas. ¿Y lo que tengo? Eres tú. Lágrimas se mezclaron con la lluvia en su rostro. La besé entonces, furiosa y desesperada, un beso que sabía a sal y a traición, porque en ese momento odié amarla tanto. La reconciliación fue frágil, como un puente de papel sobre el abismo. Volvimos a mi piso, donde el olor a jazmín de su perfume se mezclaba con el de las gardañas fritas que dejé quemándose en la sartén. Hicimos el amor con ternura, explorando cuerpos como mapas desconocidos, susurrando promesas en la penumbra. Te elijo a ti, murmuró contra mi cuello. Dejaré la unidad. Pediré traslado. Creí en ella, o quise creer, porque el amor en Melilla es un acto de fe, un salto al vacío sobre el estrecho. Pero las mentiras tienen piernas largas. 2 días después, Javier desapareció. No vino a trabajar, no contestó el teléfono. Su piso en el barrio de La Mosqueta era un caos: ropa tirada, una maleta a medio hacer y una nota garabateada: lo siento, hermana. Es por nosotros. El pánico me invadió como una ola. Llamé a Ana, que llegó en 10 minutos, aún en uniforme, con la sirena apagada para no alertar. Revisamos el lugar juntos, sus manos profesionales tocando cajones mientras las mías temblaban. Ha huido con la banda, dijo ella, pálida. Hay un alijo planeado para esta noche en la playa de los Cárdenas. Inmigrantes pagando por cruzar. Mi mundo se derrumbó. ¿Y tú lo sabías? Silencio. Luego la confesión que me partió en dos: sí. Mi capitán me ordenó infiltrarme. Usar a Javier como cebo.
Pero te juro, Carmen, que iba a abortar la misión. Por ti. Cebo. La palabra me golpeó como un puñetazo. Toda nuestra historia, los bailes, los besos, las noches, había sido una red tejida en torno a mi hermano. Me aparté de ella, el pecho ardiendo. Sal de mi casa. Ahora. Ella suplicó, lágrimas en los ojos, no es así. Te amo. Elegí mal al principio, pero ahora. La empujé hacia la puerta, gritando, tu elección fue traicionarme. A los dos. Pasé la noche en vela, caminando por las calles de Melilla como un fantasma. La ciudad me devoraba, los minaretes de la Medina marroquí llamaban a la oración, las campanas de la iglesia de la Concepción respondían con su tañido católico y en medio, yo perdida en un laberinto de dolor. Al amanecer tomé una decisión. Iría a la playa sola, encontraría a Javier, lo sacaría de allí. Sin Ana, sin nadie. Era mi sangre, mi carga. La playa de los Cárdenas era un tramo olvidado con dunas cubiertas de basura y el mar negro como tinta bajo la luna menguante. Oí voces en la distancia, motores de Zodiacs zumbando en la oscuridad. Me acerqué sigilosa, el corazón martilleando. Vi a Javier, entregando un paquete a un hombre con acento rifeño, su silueta tensa. Rápido, chico. La poli viene. Y vino. Luces azules destellaron, sirenas aullaron. La redada. Corrí hacia Javier, gritando su nombre. Él se volvió horrorizado, Carmen, vete. Pero era tarde. Disparos al aire, gritos en español y árabe. Caí en la arena, un agente me esposó. Y entonces ella. Ana, dirigiendo la operación, su voz amplificada por el megáfono, todos al suelo. Esto acaba aquí. Nuestras miradas se cruzaron en el caos. En sus ojos vi el abismo, amor y culpa, elección y arrepentimiento. Javier fue arrestado, yo también por interferencia. En la comisaría, separadas por paredes de hormigón, lloré hasta quedarme sin voz. Ella vino a verme al alba, con el uniforme arrugado y el rostro demacrado. Lo siento, susurró a través de la reja. Elegí mi deber. Pero perdí todo. No, repliqué la voz ronca. Elegiste mal desde el principio. Chica bonita fue tu anzuelo, y yo mordí. Ella se derrumbó sollozando. Déjame arreglarlo. Por favor. Pero el daño estaba hecho. La traición no se borra con lágrimas, se graba en el alma como una cicatriz. Javier fue condenado a 1 año con libertad condicional por buena conducta. Yo salí libre, pero encadenada a la rabia. Ana dimitió de la unidad, pedí traslado a Granada. Nos separamos en la estación de autobuses, bajo un cielo de plomo con Malilla despidiéndonos con su viento traicionero. Adiós, sargento, dije subiendo al vehículo. Ella no respondió, solo me miró como si yo fuera el mar que la ahogaba. Granada me recibió con su alhambra erguida como un sueño imposible, un laberinto de patios con fuentes que susurran versos de Inarabi. Alquilé un piso en el Albaicín, con vistas a la colina donde las casas blancas se amontonan como recuerdos. Enseñaba ahora en un colegio privado, a niños de familias acomodadas que recitaban Góngora sin entender el fuego bajo las palabras. Pero el fuego en mí ardía aún, un rescoldo de ira y añoranza que no se apagaba. Escribía cartas a Javier que llegaban censuradas desde la prisión de Alaurín, le contaba de los atardeceres rojizos, de cómo el Duero, no el Darro, corría bajo puentes medievales y de cómo Melilla era un eco lejano, un tatuaje invisible en mi piel. Ana no escribía. Pero soñaba con ella. Sueños donde corríamos por la playa de los Cárdenas, riendo sin vallas ni uniformes, donde su mano en mi cintura era ancla, no cadena. Despertaba sudando con el pecho oprimido, y me preguntaba si el amor traicionado era peor que el no amado. Mis amigas del colectivo en Granada, Marta, una pintora con dreadlocks y ojos de gitana, y Lucía, abogada que luchaba por derechos trans, me animaban a salir, a bailar flamenco en las cuevas del Sacromonte, a besar labios nuevos bajo la luna de la Vega. Eres joven, Carmen, decían. Melilla te rompió, pero Granada te reconstruye. Pero la reconstrucción es lenta, como el goteo de una azulejería nazarí. Una noche de noviembre, durante la feria de las colonias, con sus casetas llenas de dulces y vino de la tierra, recibí una llamada. Número desconocido.
Carmen, soy yo, dijo su voz, ronca por el tabaco o el llanto. Ana. Necesito verte. Por favor. Dudé, el teléfono caliente en mi mano. ¿Por qué ahora? Silencio. Porque estoy muriendo sin ti. ¿Y por qué, Javier? Hay algo que no sabes. Fui. El ave me llevó de vuelta a Melilla en 3 horas, un viaje que duró una eternidad. La ciudad me abrazó con su calor pegajoso, sus olores a especias marroquíes y pan recién horneado. La encontré en el mirador del Gurugú, sentada en un banco de piedra, con un abrigo largo que ocultaba su figura. Había cambiado, el cabello más largo, mechones grises prematuras, los ojos hundidos como pozos de tristeza. Gracias por venir, murmuró, levantándose. No nos tocamos. No aún. Caminamos por el sendero polvoriento con el estrecho abajo, Ceuta parpadeando al otro lado como una hermana gemela. Me lo contó todo en fragmentos que dolían como cristales. Su capitán, un hombre rencoroso llamado Vargas, había orquestado la redada para ascender. Usó a Javier como peón, y a mí como palanca para presionar a Ana. Te investigué al principio, sí, confesó, deteniéndose junto a un pino retorcido. Pero no por el caso. Por curiosidad. Te vi en una manifestación del orgullo hace 2 años, con una pancarta que decía Amor sin fronteras. Me impactaste. Eras valiente en una ciudad que castiga la valentía. Valiente. La palabra me erizó la piel. Recordé esa marcha, la primera que organicé con el colectivo, bajo la lluvia de junio, con consignas que resonaban contra las murallas. Ana estaba allí de civil en la multitud. Te seguí, admitió. No como policía, como mujer. Quería acercarme, pero el uniforme es una barrera. Y entonces el caso de Javier la obligó a elegir, el deber o el deseo. Eligió mal, y el precio fue nuestra ruina. ¿Y ahora qué?, pregunté, la voz temblando. Ella sacó un sobre del bolsillo, arrugado. Esto. Pruebas contra Vargas. Grabaciones, documentos. Lo he investigado sola, desde que dimití. Está corrompido, vende información a las bandas. Mi mente giró. Una trampa. Redención. Javier lo sabía, añadió. Por eso huyó esa noche. No por el alijo, por protegerme. Me escribió desde la cárcel, dile a Carmen que la sargento es buena. Esas fueron sus palabras. Lloré entonces allí en el monte con el viento azotando mi falda. Ana me abrazó y por primera vez en meses no me aparté. Su cuerpo era familiar, cálido, un hogar perdido. Perdóname, susurró. Elegí mal, pero ahora elijo bien. Ayúdame a acabar con esto. Por Javier, por nosotras. Asentí porque el amor, incluso herido, es un imán. Pasamos la noche planeando en su piso, un ático en el ensanche Ferrer con vistas al mar, lleno de libros de Machado y fotos de su vida pasada. No dormimos, hablamos hasta que el alba tiñó el horizonte de rosa. El plan era arriesgado, infiltrarnos en una reunión de Vargas con los contrabandistas, en un almacén abandonado del puerto. Yo distraería, como la hermana del chico, y Ana grabaría la transacción. ¿Es suicida?, protesté. Ella sonrió, esa sonrisa torcida que amaba. La vida en Melilla lo es. Pero juntas. Juntas. La palabra era un bálsamo. La noche llegó como un ladrón. El almacén olía a salitre y a miedo, con pilas de cajones y ratas correteando en la penumbra. Me colé por una ventana rota, el corazón en la garganta, vestida de negro como una sombra. Oí voces, Vargas con su acento ceutí nasal, regateando con el cabecilla marroquí. El chico canta si lo presionamos. Su hermana es la clave. Mi sangre se heló. Ana entró por la puerta principal, fingiendo ser una desertora. Traigo información, dijo su voz firme. Sobre la redada fallida. El caos estalló cuando el cabecilla olió la trampa. Gritos, empujones. Vargas sacó una pistola, apuntando a Ana. Tú. La viuda entrometida. Corrí hacia ellos, gritando, déjala. El cebo soy yo. Un disparo resonó al techo, gracias a Dios, y en la confusión, Ana activó el grabador en su reloj.
Forcejeamos un torbellino de cuerpos y maldiciones. El cabecilla huyó, Vargas nos acorraló. Acabaré con vosotras, lesbianas de mierda, escupió, su rostro contorsionado por el odio. Entonces las sirenas. Refuerzos leales a Ana, alertados por un mensaje codificado. Vargas fue arrestado, esposado como un perro rabioso. Salimos al muelle jadeantes cubiertas de polvo y moretones. El mar lamía los pilares, y la luna se reflejaba en fragmentos plateados. Lo hicimos, murmuró Ana, cayendo en mis brazos. La besé, un beso de victoria salado por el sudor. Elegimos bien esta vez. Pero las victorias tienen ecos. Javier salió de prisión un mes después, demacrado pero entero. Nos reunimos en la Plaza de España, bajo la estatua de Juan Pablo II que vigila la ciudad como un juez silencioso. Gracias, hermana, me dijo abrazándome. A Ana la miró con recelo al principio, pero luego extendió la mano. Eres de las buenas. Ella sonrió, humilde. Aprendí de las mejores. Melilla nos devolvió el favor. El escándalo de Vargas sacudió los titulares: corrupción en la frontera, un cáncer que carcomía el enclave. Ana fue ascendida a inspectora, con una condecoración que brillaba en su pecho. Yo decidí quedarme, no volver a Granada. El amor, pensé, no huye, se arraiga como los olivos en las colinas secas. Sin embargo, la paz era frágil. Una noche, semanas después, Ana llegó a casa pálida, con un sobre en la mano. Una amenaza, dijo. De los restos de la banda. La elección no ha terminado. El miedo regresó, un viejo amigo. Nos miramos sabiendo que las sombras de Melilla nunca se van del todo. Juntas, dije tomándole la mano. Siempre. El invierno en Melilla es un susurro traicionero, vientos del este que traen arena del desierto y lluvias que limpian las calles pero no las almas. Ana y yo nos instalamos en su ático, un nido de luz y libros donde el mar era testigo de nuestras mañanas perezosas y noches de confidencias. Javier encontró trabajo en un taller de motos, cortejando a una chica del barrio con tatuajes y sueños de viajar. Quiero ver el mundo, Carmen, me dijo una tarde mientras compartíamos tapas en el Trucha. Pero primero quedarme aquí. Contigo y con ella. Sonreí porque la familia se teje con hilos rotos, no con seda perfecta. Pero las amenazas no eran bravuconadas. Empezaron pequeñas, pintadas en mi coche marimacho en rojo sangre, llamadas anónimas al instituto donde alumnos cuchicheaban sobre la profe con la poli. Ana las ignoraba o fingía, es ruido, chica bonita. Se calmará. Pero yo veía las ojeras, el modo en que revisaba las cerraduras 2 veces. Su pasado la perseguía, el marido muerto no solo por una mina, sino por rivales que juraron venganza. Somos presas fáciles, confesó una noche mientras el viento aullaba fuera. 2 mujeres juntas en esta ciudad. Un blanco. Decidí actuar. Organicé una asamblea en el colectivo LGTB, en la Casa de la Cultura, un salón con murales de colores que celebraban la diversidad. Hablé de nosotras, de la corrupción que casi nos destruye, de cómo el amor resiste donde el odio falla. La sala se llenó, jóvenes con banderas arcoíris, madres caballas que trajeron pastela de pollo, incluso un cura progresista de la parroquia de San Agustín. Melilla es puente, no muro, concluí, y aplausos tronaron como olas. Ana estaba en la primera fila, orgullosa, sus ojos brillando con lágrimas no derramadas. El clímax llegó en carnaval, cuando la ciudad se disfraza de excesos para olvidar sus heridas. Ana iba de torera, yo de bailaora, con volantes rojos que giraban como fuego. Bailamos en la Plaza de las Culturas, entre comparsas de moros y cristianos que parodiaban la historia sangrienta del enclave. Javier se unió, disfrazado de pirata, con una chica de rizos negros en su brazo. Reíamos libres por un instante hasta que lo vi, un hombre en las sombras, el mismo acento rifeño del almacén, cuchillo en mano, avanzando hacia Ana. El tiempo se ralentizó. Grité empujándola. El cuchillo rozó mi brazo, un corte superficial que ardió como traición. Javier lo tacleó, un torbellino de puños y maldiciones. La multitud gritó, máscaras caían. Ana sacó su arma, pero no disparó, esposó al agresor con manos temblorosas. Se acabó, jadeó mientras la policía, sus compañeros ahora leales, lo arrastraba. Sangraba poco, pero el miedo era un río.
En el hospital, cosieron mi herida con puntos negros como secretos. Ana no se apartó, sosteniendo mi mano como un juramento. Elegiste salvarme, murmuró. Otra vez. Sonreí, débil. No hay elección, tonta. Eres mi todo. Javier entró magullado pero victorioso. El cabrón confesó. Era el vengador de Vargas. Solo él. Alivio como un bálsamo. La ciudad nos honró. Un artículo en La Verdad de Melilla, heroínas del enclave, amor y justicia contra la sombra. El colectivo organizó una vigilia en la frontera, velas flotando en el mar como estrellas caídas, por todas las que amamos en silencio. Ana y yo nos casamos en primavera, una ceremonia civil en el ayuntamiento con Javier de testigo y Marta de Granada volando para ser madrina. No hubo vestido blanco, solo trajes andaluces bordados, y votos que prometían elecciones compartidas. Hoy miro el estrecho desde el balcón, con Ana durmiendo a mi lado, su respiración un ritmo suave. Melilla sigue siendo herida, con sus vallas y sus sueños rotos, pero en nuestro rincón, hemos construido un puente. Javier espera un hijo y nos visita con cuentos de cuna que yo escribo. El amor, aprendo, no es ausencia de traición, sino el coraje de elegir perdonar. Elegirnos una y otra vez. Y si mañana viene una nueva sombra, la enfrentaremos juntas. Porque en esta ciudad bastarda, el corazón de una mujer es la frontera más indómita.